7-0 võit Narva Transi üle , väga erinevad poolajad selles , noh , ka mängu ilme poolest , et mis need peamised asjad on , mida tänasest mängust nüüd kaasa võtta , millele saite kinnituse , et mis on hästi tehtud , kas saite ka millegi kohta kinnituse , et millegi kallal tuleb veel vaeva näha ? Päris raske küsimus kohe . Ma arvan , et täna nagu oli eesmärk selline intensiivsus , esimene poolek panime nagu kõrget pressingut ja see toimis , sealt suutsime ka väravad lüüa , ma arvan , et see esimene poolek oli selline intensiivne , teisel poolel nagu kadus see intensiivsus natuke ära , et see palli liigutamine ja pressimine nii-öelda , aga praegu ma niimoodi ei oska öelda , et mida parandada veel või et seda ütlevad treenerid , jah . Kas esimene poolek oli see Transi vastupanu murdmine , tuli ka lihtsamalt välja , et kas seal oli nagu selgelt näha ka , et Trans teisel poolel mängis kuidagi sitkemalt , südikamalt , kuidas nagu väljaku pealt tundus ? Trans mängis teine poolek natuke kõrgemalt , esimene poolek nad olid nagu seal kasti ümber , et seal oli nagu raske meil nagu võib-olla keskelt läbi murda ja nii edasi , aga need väravad suutsime siis erinevates olukordades ikkagi ära lüüa , et teine poolek Trans mängis võib-olla intensiivsemalt meie vastu ja natuke kõrgemalt . Kolm kohtumist on nüüd siin talvel selja taga , karikamäng Kurega , nüüd treeningmängud Vapruse ja Transiga , järgmine nädal ootab ees mäng Rootsis . peaks olema hoopis teistsugune pähkel , et mis mõtetega sellele vastu me lähete ? Igal juhul , et ma arvan , et see on , tuleb kõva mäng ja ma arvan , et sellega me hakkame nüüd selle nädala jooksul , uue nädala jooksul nüüd selle mänguga nii-öelda tegelema ja ette valmistama , et praegu nagu ma ei oska midagi öelda . Eelmistel talvedel olete tegelikult , on Flora neid rahvusvahelisi treeningkohtumisi pidanud noh , mitmeid ja päris huvitava noh , vastaste valiku vastu , sel talvel arusaadavalt keerulisem on neid mänge hankida , kas võib öelda , et see nädala pärast peetav Siriusega kohe on seetõttu kohe eriti väärtuslik ? No igal juhul sellised mängud nagu tuleb 100% ära kasutada ja kui selline nagu meil kandikul pakuti , et ma arvan , et see nagu on selline noh , ikkagi proovigi . Hüva , aitäh sulle , Martin !